genkhol pah leng a tawpna ding pen ah tua Khrist hoihna cih pen mah la sa in ah, thupha piakna tawh zo ding hi hang cih khol ni in ah, Lai Siangtho sim masa ni in ah, i Lai Siangtho sim nading pen Rom a lian 12na a neu 1na le 2na hi in ah, Rom a lian 12na a neu 1na le 2na. Pasian thu na ngai ni in ah, a kilehna i deihna mun pawlkhat puak nuam ih man den ciang gen kik ning in ah, Rom a lian 12 a neu 1na le 2na. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua bang kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, a bangte in amah lungkimsakin a bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. I Lai Siangtho tua a neu 2na sung i limgen sawmna hi a, na lungsim uh kikhelsakin cih pen ah na lungsim uh thaksuaksakin ci-in zong kilet thei a, tua lungsim thaksuaksakna cih tuni tak hun in ah ei hong kikhawmte a dingin Pasian kammal i ngaih sawm hi in, Pa Pasian in ama kammal thupha hong piaksak ta hen. Denin siapa in ah, pastor pa in ah, vai dawnna, pulakna zong nei khin in, hiah sia, en sia ci hangin ah Pu Kam Ngaihte, tua ciang a Zing Khawl, amau, Topa in ah ei India lam Zomite lak panin ah hong domsangsak hi a, Pasian hehpihna tawh amau India tangmi, gam khat tangmi in ah na sem kawikawi in, kei nidang in ah a lai gelh pen Jordan a om lai khawng uh a gelhte pawl kilimsimsak zaw in ah, Afghanistan hong om ciangin ah, Kabul khawng hong om ciangin ah, Kabul ah bom puak a kicih peuhpeuh ciang i mi neihsunte ahih ciang, Topa na kem in, na cingsak in i cihte hi in ah, tuni in eite tawh Topa bia khawm thei a, gam khat tangmi Topa in ah hong lapsak ahih manin ah, lungdam huai i sa. Topa in hih gam a om sung khempeuh uh thupha hong piaksak ta hen. New York panin ah Havana va tung a, tua panin hih lai hong tung kik ahih manin ah, Atlanta Zomite tawh kikhawl zek hen ci-a hong sawl hi ding hi, ci pon ni maw. Lungdam ei. In ah ko nupa in tutung Lai Siangtho sangin hoih penpente zinbuk ah nuamtaka hong giaksak in ah, nek le tak, u le naute in ah hong deihsakna tawh, saya nong nekpih uh ahi zong, inn ah nong neksak uh ahi zong in ah hong puak tektek ahi zong, tuate khempeuh tungah a mimal in ah lungdam hong ko thei lo ding ka hih manun, Pa Pasian in ah note hong ciamteh henla thupha hong pia ta hen. Pawlpi in zong itna ngaihna tawh deihsakna nong piak khempeuh Topa in ah a zah tampi in ah hong thuk kik ta hen. Ko Topa in ah hih pan Ohio, Columbus ah tua Zomi Christian Alliance amau khawmpi ah thugenna va nei in ah, tua zawh ciangin Ohio panin ah hiah Jacksonville ah Zomi Christian Ministers Conference, tua pen tukum ka dam uh leh a giatveina hi a, a giatveina ka kihelh nading uh hi ta in ah, a kipat, tunga kipat kum khat kong pai lo, kum uh cih lo, tua pastor-te khawmpi pen ah, ahih kei leh siate thusinna Topa in ah hun hong zangsak a, tua ka hamphatna uh hi in ah, tutung hih lai-ah Atlanta Sia Liante nupa hong om tawh, tua ciang no Zomi Laizom Christian Church te tawh hun ka ngah thei uh hampha kisa mahmah hi ung cih tua a masa in kong pulak nuam hi. Topa Pasian in ah note khempeuh na mimal nuntakna uh, na nuntakna limlim uh leh US ah leitang ah a kipan thak ahih manin ah Topa Pasian in hong kipatpih hen la thupha hong pia ta hen. Tuni in ah lungsim ngaihsutna thak suaksak cih tawh kisai in ah sawltak Paul in na awlmawh mahmah in, a diakin ah ei sungah ki-awlmawh lo hi. Bang hangah awlmawh lo hi hiam cih leh Zomite pen pianthak ding ki-awlmawh a, pianthak zawh ciangin kha sung kibual ding cih kammal zang hang a, ahi hangin ah i kantan pen kha sungah kibual ding cih pen a thupi mahmah, a vanglian mahmah hangin i kantan gige om a, kha sungah tawmtawm taleng zong i ngaihsutna a kikhek loh ciangin ah i upmawh sangin i nuntakna lui pen in ah hong kem den ahih manin tuni in ah tawmkhat hih tawh kisai i telsiam nadingin hong gen sawm ning in ah, nong maisak nading uh pen Mikang kam vive hong zang ding ka hih manin ah, i muh i tel theih nadingin bel phatuam in cin. Bangbang hi leh Martin Luther in ah, Martin Luther in ah kikhelna, kikhelna ci ni in ah, pianthakna ci-in zong zat thei in ah, thum om hi ci. Tuate pen khat khit khat gen ni in ah, aman ah three conversions ci maw. Kikhelna nam thum om a, tua kikhelna nam thumte lakah bang thupi pen hiam cih leh hih lai-ah khatna, conversion of the heart, na lungtang kikhelna. Tua pen khatvei kisam bek hi. Tua pen Jesu aw, ka lungtang hong luah in, nang ka to dingin kong sang hi, nang ka honpa dingin kong sang hi, i cih ciangin ah Topa pen ei ah hong om, ei ah bu hong sa, ei ah hong teng cih kammal kizang. Bek loin sawltak Paul in Roma lian 8-na ei inn hong luah ci ciat hi. Kammal inn luah cih pen tu laitak inn lei nai lote i tel mahmah khat hi a, na inn luahna uh koi lam hiam kici thei hiam? Na inn, na lungtang inn hong luah. Hong luah pen Kha Siangtho hong luah ahih tak manin ah Topa Kha Siangtho in hong tem, hong ciamteh paisuak hi. Tua pen tuni in ah khatvei i nuntakna tua khatvei kisam a. Ahi hang tuni ah i lim gen nop pen ahih leh a nihna pen hi. A nihna pen ah ngaihsutna kikhelna i ci ding hiam? Ka ngaihsutna pen a kikhel ding kisam mahmah. A gentehna hi hong gen pak leng, nong pianthak zawh hangin ah na mi muhdahte peuh mudah kik veve. Zuau peuh na kam pan hong pusuak pahpah veve. Ahih kei leh mi gensiat khawng zong kideng ning na cihte ahih hang hong paikhia, thaukap bang hong kikapkhia veve. Na lau ngei teng mah lau veve. Na duh ngei teng mah duh kik veve. Topa aw, nang kumpi in kong sang hi i cih zawh bang ciang khaini bung khat nangawn kipekkhia zo lo dekdek hi zai na hi ve. Tua pen ngaihsutna kikhel kisam hi ve. Na ngaihsutna a kikhel kei leh na pianthak zenzen hangin ah nang na ngaihsutna kikhel lo mawk ahih man tua hi ve sawltak Paul in hih lai-ah a gen. Na pumpi uh Topa tungah a hing a nungta biakna pia unla ci phot. Thuciam lui-a tena ganhing pen biakna tau ah a biak ding ciangin go masa hi. A nungta in pia lo. Ahi hang ei Khristian tena Pasian biakna tau ah ei a nungta in kipia ding, a si a kipia lo hi in ah, sawltak Paul in a nungta biakna hi unla, tua ciangin na ngaihsutna uh kikhelsak un, ahih kei leh na ngaihsutna uh thaksuaksak un ci hi. Ute naute, hih tawh kisai bangzah hiam gen sawm hiam? Tua ahih manin hih pen i nuntakna ah i tuah tohtoh ding, i thaksuaksak tohtoh ding kisam. Bangci thaksuaksak ding cih pen i gen nop zawk hi in ah, tuni in ah tua tawmkhat kan ni in ah, a thumna pen ah, i sumbawm pianthakna. ci nuam hi hang. I piangthak zawh hangin i sum zong piangthak nuam het lo zel hi. I upmawh sangin ah, Topa aw, ka neih khempeuh tawh kong ki-ap hi i cih hangin ah, sumpi i khiat ciangin ah, a tawm theithei lam bang kikhia a, i upmawh sangin ah, i neih, i lam i cih pen, Topa in tawh ka neih khop hi cih pen a kammal baih mahmah hi. Ahi hangin ah, kiphalna taktak ka sung panin cian vilvel a, ka mawtaw zong Topa tawh ka neih khop. Ka inn zong Topa tawh ka neih khop hi. Ka susi saina zong Topa tawh ka neih khop hi cihna pen, tua neihkhopna, tankhopna, Topa in ah hong zekpih. Zikhe pen, Zakai pen, ko India lam pen Zakai ciangin ah, Zikhe pen a pianthak ciangin ah, a neih a lam tawh piangthak pah lel hi. Amah Jesu in, Zikhe nang mi na khemkhem hia zong ci lo. Cimawhte na huh hia zong ci lo. A Zikhe pen ama thu in ah, ama thu in dingto a, Topa aw, mi ka khemkhak ahih kei leh a man lo a ka lakkhak a om leh, a zah li in lo ning. Tua ciangin ah ka neihsa a kim khat pen mizawngte huhna in zang ning. Tua zawh lian ciang ei ve, a kammal en leute. Jesu in hih inn sungah suahtakna, hih inn sungah nuntakna taktak, gupna taktak hong tung hi a cihna. Bang hangah tua kammal Jesu in zang hiam cih leh, Topa in a neih teng tawh hong pianthak tak ciangin, midang itna hong neih tak ciangin, kei a kem bek hi nga, midangte huh ta hi cih tua hong muh tak ciangin, Topa in ah Zikhe tungah Abraham suan ahihna pulak hi. Ute naute, tuni-in ah ka piangthak i cih pen khat hi. Ahi hangin ah ka neih ka lam tawh piangthak ing cih pen a tuam mahmah khat hi. Pawlkhat bangin a inn uh i ap ding hong deih mahmah in ap zo. I ap zawh ciangah amau, ahi lo tengah a inn uh na zang kik cih bang om thei. Na inn uh zong a pianthak ding kisam. Maw, na inn uh zong na lupna nangawn uh a man lo a zat loh nadingin ah, tua hangah Hebrew a lian 13na bangah lupna ninsak lo dingin ci cihciat. Nu le pa kikal a angkawmna man lo a, midang tawh angkawm kha a, na lupna uh na zat loh nadingun ci cihciat. Tua hangin lupna siangtho, inn siangtho i neih ding thupi mahmah. Tuni nute naute, hih thum lakah a laizanga pen hong la in ah, tam lo gen hong sawm, hong behlap sawm hi. Hih lai et dingin ah hiah, the purpose kici in maw. Bang deihna tawh i lungsim pen thaksuaksak ding hiam cih tua tawmcik khat gen ni. I deihna, bang deihna, bang ngimna tawh na lungsim pen thaksuaksak ding na hi hiam? Amah Sawltak Paul in ah, leitung mite danin om kei un ci. A hang bel na lungsim a thaksuak kei leh maw, na ngaihsutna a thaksuak kei leh mi om dan a om hi pahpah hi. I kikholhpihte dan a kampau. Ahih kei leh leitung in ah hoih a sak peuhpeuh en hoih sa pah, hoih a sak loh peuhpeuh hoih sa lo pah. Ko lama siate khat in bang gen hiam cih leh, necktie thu gen e. 80 le cih bul lam khawngah tawlkhat sung necktie pen a lian theithei kideih mawk e. A lian theithei, ang bang dimsuk phial a ok ding hi leh kilawm maw. Tua zawh ciang ong neu leuleu e. A neu theithei cih hi leh kilawm. A tua zawh ciangah, a laizang pawl, a laihawl pawl cih om e. Siate khat in bang na gen hiam cih leh, a lian delh ding hi leh kipha man lo, a neu delh ding hi leh kipha man lo ahih ciang a laizang pawl na awk awk peuh leh kizang thei tuaktuak ci e maw. Tun zong hiah papi khat in ah, nupi pite khat in ah, a cik kum kong pai hiam khat uh ah, a tute thu gen e. Sia Pau Pu aw, ka tute pen Mi laka om ciang ken tel nawn lo ci, bang hang tel lo ci. A sam uh a ut ciang na sansak e, a ut ciang na kangsak e. A lo a sam kang pen khat uh hi inteh ci leng la pute khong na hi zel e. Kitel thei nawn lo ci e maw. Leitung vai pen ah leitung in ong zo lua. Leitung en leng nang sungah na om. Leitung en leng na ngaihsutna na om. Ahih manin sawltak Paul in a ngimna tak pen thaksuaksak in, a lui pen zang ken, a lui na zat manin buai hi teh, a thak in tua no suaksak leh teh, tua pen thaksuaksak leh teh a ci. Tua hangin ah hih lai-ah Lai Siangtho in ah, Living Bible pan ka lak hi in ah, aman bang gen nuam hiam cih leh, leitung mite nuntakna copy ken ci pah leh leh. Maw, a copy cih lian pen i tel nop mahmah khat ahih ciang, Xerox copy maw, manzaih bangah copy ken. Amau om dandan in om sawm ken. Amau hoih a sak hoihsak sawm ken. Bang hang hiam cih leh Pasian in nang pen a nungta biakna ah Topa ading a siangtho, a santa mihing na hih ding kisam hi. Tuni-in ah hih loh ding, zuih loh ding a om mah bangin khat zuih ding kigen hi. Hih lai-ah zuih ding leuleu pen na lungsim uh thaksuaksak ci. Hih lai-ah thaksuaksak cih kammal pen Greek pau ah metamorphosis kici in ah a kammal sau mahmah hi. Tua pen bang cihnopna hiam cih leh na khat pan ah na dang khat piang cihna hi. Na nuntak, na ngaihsutna lui panin ah nong thaksuaksak tak ciangin tua a lui pen a thaksuak thei hi cihna, tua kammal sawltak Paul in zang. Hih in lametna lianpi hong pia hi. Bang hang a lametna hong pia hiam cih leh, no zong na nuntakna uh, nuntak lui, tun zong pawlkhat hih i gen laitakin hih ci-in hong gen pak leng, na piangthak hia ci leh ka piangthak hi ci ding na hi ve ua. Na Khristian nuntakna na lungkim hiam ci leh ka lungkim kei a ci tak zaw ding na hi ve ua. Bang hang a lungkim lo i cih ciangin na ngaihsutna lui na zat den man ei ve a taktak a. Tua ngaihsutna thak i na luahsak tak ciang tua a kikhel, a kikheksak pen metamorphosis kici a, Topa in ah i nuntakna hong kheksak, Topa thu in hong kheksak ding kisam a, i tel nadingin ah, hiah Johan a lian 1-na, a lian 3 a neu 2-na pen ah, amah hong pai ni ciangin amah i bang ding hi. I labu ah amah i sun ding hi ci-in a kilet a, Lai Siangtho in amah i bang ding hi, Pasian bang ding i hih manin nang le kei pen deih khop a kikhek ding cihna kammal kizang. Tuni-in ah tua i tel nadingin ah, a lim khat a kician mahmah et theih ding khat om a, tua pen hih lai-ah pangpalek tawh kisai hi. Butterfly i cih pangpalek pen lung panin ah hong khang toto in, hong kikhin toto a, a tawpna pangpalek suakin, a kala hoih pipi suakin leng lel hi. Tua lung sing pang khawng a, singkang pang khawng a, a kikhai lingleng, a bu lum bilbel a om pen pangpalek a suak ding a, a kithawi hi na. Tua pen amah ni bangzah maw, kal bangzah maw a om ciangin a sungah hong tangtang a, hong tattat lai bangin hehpih inla, temte tawh tua a mong va tek kha lecin si ding hi. Amah pen tua a tattat a, a pekpek pen amah a dingah a hoih hi gige, tha lai. Ei a hehpih kici kinei henla, a mong bang na vangsak leute maw, amah a si ding hi mai. A sih kei leh a khangpi cingkhuan takin tep leute, a gei-ah hong paikhia dingin leng zo lo a si ding ei. Amah pen tua a tattat a pekpek teng khempeuh hong paikhiat a, a bu, amah a kan, amah a khihcip, tua bu pen a kiphan pen hong phulkhap zawh tak ciang leng zo ta ei. Tun zong Khristian Khristian nuntakna pek ding, bangci ding hi, buaipih ding, hanciam ding, zawhsa cih pen Pasian in na zawhsa. Ahi hang nang mawhna na zawh ding kisam. Jesu in mawhna a zawhsa hi. Ahi hang nang tua mawhna nang mahmah in na buan kul hi. Eima nuntakna tua kipekpek ding kisam a, tua pen tuni in Topa in ah hih kikhelna, hih tan a tunna pen metamorphosis kici a, thaksuak sitsetna. A mel ah a tuampi khat, a tawpna a taktak pen a tuampi khat suak hi. Tuni in no na thaksuak nuam hiam? Lungno khat bangin na pianthak zawh khat, mawhna khat nangawn zo loin, pawlkhat bang Kawlgam ah piangthak om ding hiam? Pawlkhat Malaysia khawng ah piangthak malam om ding hiam? Delhi khawng ah piangthak zong om kha ding hiam? Ahi zongin hih tan ah i muhdahte mudah veve, i gensiat nopte gensia veve na hi uh leh, nang pen pangpalek a leng nai lo cihna hi. Tua hangin hih kammal, Topa, kei thaksuak nuam ing. Nang gualzawhna huih ah leng nuam ing. Hong thaksuaksak in cih tua i lungsim ah a om ding i deih man a i gen hi in ah, thaksuakna tawh kisai amah thakhat thu a thaksuak theih hi lo ahih manin ah, a process, a lampi ci ni in ah, ei telsiam nadingin tawmkhat gen ni in ah, a process. Bang hang a a lampi gen nuam i hiam cih leh, thaksuakna a kisapna gen khin hiam? No zong tua thaksuak nuam dingin ah hong lamen hi. I Khristian nuntakna pen ko lamah India lam Zomite pen piangthak, ka pianthak zawh uh ciang missionary kuan ding gen kei ve ua. Missionary kuan ding gen. Tua missionary tan ka kuan thei uh leh sangtung mahmah ka kingaihsut uh. Kawlgam Zomite pen piangthak, pianthak zawh ciang kha sung bual ding cih kigen hi. Missionary zong kigen nai lo hi. Pawlpi khenkhat in gen hi hang. Ahi hangin a tamzaw ah tua kha sung bual ding kigen hi. Ahi zongin ah kha sung na bualin missionary na kuanin na kuan kei zongin ah na lungtang thak ding kisam. Mi nong et ciang pianglui mel hong muh nawn lo a, nang mahmah zong na ki-et ciang pianglui mel mu nawn lo a, Pasian ta khat khit khat, Topa bang zaw sem, bang zaw sem, siangtho zaw sem nuntakna na neih ding na deih leh, hih lai-ah tua thaksuakna, lungsim ngaihsutna thaksuakna hong kisam hi. Tua dingin ah thu thum tong cikcik in ah a masa in na gen ni. Thu thum ngaihsutna a khek nadingin thu thum kisam a, khatna ah ngaihsutna a kikhek ding pen hun la hi. Lai Siangtho a sim tangtangte ah kinawh zaw deuh a, Pasian sungah, kha sungah a bualte kimanlang zaw deuh a, ahi zongin ah hun la veve. Ute naute, tuni in ah en thakhat thu ah, zan khat thu khawng ah kha lamah captain suah ding, zan khat thu khawng ah kha thu ah general suah ding cih khawng a om thei hi lo. Hun la hi. Pasian pan nading hun la hi. Mosi nangawn ni 40 zan 40 Pasian inn ah a va giah toh tak ciang a mel hong kilamdang hi bek a, hun la hi. Topa vangin hong zelh ding hun la hi. Tua hangin ah hih hun pan baih leng Pasian mel sun baih ding hi hang a, i ngaihsutna thaksuak baih ding a, na pat hak leh na sih dong mah piangthak puan, piangthak bel hi. Ei a pianglui puan maw? A gentehna khat gen pak leng, Lazar pen han pan hong thawh lai in ah thoto hi. Jesu in, "Lazar, tho in," a cih manin tho hi. Tua zawh ciang a Lazar pen a han puan a kitun, a lu pan a a khemong dong a kikhih hi mawk ahih manin Jesu in han puan phelsak in ci hi. Tun zong tuni tak lam hi hong kikhawm, han puan tawh hong puan lit leng tampi om ding hi. na nuntakna lui puan hong silh veve tampi om ding. Phelkhiat kul e. Na kiphel kei le maw, tua na phel kei le tua kikhelna nam thum i cihte tan kitung zo lo. Tua hanga nang hong mudah na maisakna, nang hong gen siasia na maisak zawhna cih pen nang a hi lo e. Phel ding tampi om e. Tun zong Atlanta sunga Zomi teng na et dan uh pawlpi dang khawng na muh ciang tuate a kici pian ding na hi ve uh a. Na phel ding uh om cihna hi guai. A hua a Zomi ciatciat, a Zomite i muhdah zong a mudah ci mawk le i kikhenna khat bel hi. A tua sanga namdangte khawng peuh tua benete ci mawk, mau tel le bel, ko bek a neu zong benete hi ngei lo hi uh. Kan tun zong bang dinga Zomi tang ci i hiam cih leh, ko bang kici ka hi uh hiam cih hong dong un a kici leitung mi kiangah midangte. Ko pen ko bang kici ka hi uh hiam cih hong dong un la, ka kicihna un hong sam un a ci a Zomi deih khop a, a sang hi ve. Benete i cihte zong maw, a taktak a no bang kici na hi hiam i cih ding ahi ve, a min i phuahsak het lo ding. Tua zong i tel ding deih huai mahmah maw. Min Cinte hong cih ciang a heh tentan pian hi ve, a tangpi a. A hiang tua British te nong cih hi. I min tawlkhatpi tua tawh a na nungta hi. Tua zawh ciang no bang kici takpi na hi uh hong cih ciang, Kawlten bang kici takpi na hi uh hong ci hi ta leh, ei min khat, ei i pu i pa khang pana i kilawhna khat a pulak hi a. Benete i cih zong amau tel hi lo. Tua hanga ko nong sak uh ciang benete hong ci uh naw, hong ci het lo ei ve. Hong tel leu ka laisai lawmte bawlung a siam uh tawh hong pek nang uh hoih mahmah mai thei. Hong gen tawh pen a tuate khawng peuh simmawh zanzan ci. Mivomte khawng deibawl ci. Hih sung mah kilel hi lo. A mivom kilel hi lo. A hih sung kilel hi. Mivom lak a teng leng zong ka hih sungin haza kei in a, mudah kei in a, tuam et kei peuh leh kei a zosa hi kei. A hiang ka hih sung zo lo ka hih manin a, tua thaksuakna pen ahi tua i gen. Tua hong thaksuak ding pen hun la hi a ci hi. A nihna, thaksuakna pen a zong hanciam kul hi. Ama thu hong pai lo. Effort cih ciangin hanciam taktak kul hi. Pan taktak kul hi. Tua hangin nang midangte it ning, Topa midangte it ning cih tawh thu na nget a, it suk pah ziau hi lo na hi ve. Hanciam kul e. A hoih khat bawl kul e. Itna kammal pen zat ding kisam. Muhdah lot lohna kammal tuate khempeuh Topa in a ei sung mah pan a hong piansak ding kisam e. Tua hangin a hih lai-ah hun la hi. Hun la bek hi loin ei lam pan hanciam ding kisam a. Tua bek hi loin khat gen lai leng strategy cin. Ka kikhel taktak, ka ngaihsutna a kikhel nadingin a Lai Siangtho ka sim tawntung ding hi cih bang strategy siksan khat ahi. La tampi ka sungah ka ngaihsutna ka thun ding hi cih bang strategy maw, ngimna, tupna, siksan, pai ding dan, tua geelna ci ni na, tua geelna na nei kisam. No tua geel lopi a khami cih bang om thei ding hi lo. Tun zong kum kik ciang, ya, Upa Kang Boi in a kum kik ciang nong ban thei uh le cin, kum kik ciang kong pai uh ciang a no siksan nei a, Lai Siangtho lot ngah in, hih zah ka na lot ngah dingin, la hih zah ka sungah ka na thun dingin, thu hoih tampi ka thun ding na ci kei uh leh, a kibang lian a kimu kik ding hi ve. Aw, nang na hi ci phin phen lai maw, na kheng lai si ci a ci ding a, tua om thei. Bang hang a tua om hiam cih leh, siksan kisam. India i sanggam Thadou awkaih zamte kiangah tu laitakin Lai Siangtho bu buppi, Lai Siangtho buppi 2020 ma-in ah 10 vei ka sim ding hi cih khangno kiciam tampi om. Biakinn khat bekbek ah, biakinn khat bekbek Guwahati tua ko omna ah, amau biakinn ah khangno 69 in ah 2020 ma-in ah Lai Siangtho Piancil panin Mangmuhna tan 10 vei ka simsuak ding hi a ci tampi om. Tu laitakin ei Kuki Chin Mizo sungah ci ni in ah, tuate unau bang sungah khangpi a khang ahi ve. Bang dingah khangpi a khang hiam cih leh khangno Lai Siangtho sim tangtang dingah kiciam a a sim om tam tak uh ciang Pasian in thupha pia hi mai. Pasian thu in ei tam hong luah kisam. Leitung thu pen mi muhdah ding khawng i kikupkup le maw, kimuhdah khawm thei baih mahmah hi. Tua mah bangin Pasian thu zong kikum le tun Delhi ah khangno khat Stephen Lalcha kici in aman, aman ah kal sim phialin Lai Siangtho tu kum sungah khangno khatvei a sim khin ta cihte aman Facebook ah hong khak gige. Ka laisai. Tuni a Pasian min tawh thugen cih thadah pastor tampi, missionary tampi in zong tu kum sungah khatvei zong simsuak lo ki-om ding. No siksan, hih lai-a siksan pen bang hih sawm na hi hiam, na ngaihsutna uh a kikhel nadingin. Topa na kammal innkuan in, na kammal kei bekin ka na sim ding. A zak a zak mahmah kisam. Tua mah bangin Topa pen delh tangtang kisam. Tua bek hi loin ei Zomite kha thu a i khanna khat pen deih khop a Pasian biakna hi. Tua pen Topa na hong zaksak. Ahi hangin tua bek tana gamlum mahmah a Pasian biakna pen tua bek a kha mitna na sak uh leh na mat lo tampi om. Bang hang hiam cih leh antanna khat om a. A nihna silence. Gamdai hithiat a Pa Pasian aw ngaihna. Tua silence gamdai bek hi loin khat tanga solitude kici. Khat tanga Pasian ngak a Topa na aw za nuam. Nang tawh kikhawl dingah hong pai hi. I la khatin Topa nang tawh a kiho, hong hopih nuam ing ci hia, ho nuam ing ci hia. Tua Topa na aw za nuam ing ci a, eima mimal taka Topa ngakna hi. Tuni nute naute, hih a thu thum gen hangin ah, a ban pai leng, khalam nuntakna, na ngaihsutna uh bang ngaihsun ding na hiam cih tawm khat gen ni na, bang ngaihsun ding na hiam? Khatna ah i ngaihsut dinga i deih pen ahih leh khalam thute ngaihsun dingin ah kihansuah nuam hi hang. I ngaihsut peuhpeuh in ah ei hong zo hi. Numeite bang kizepna na ngaihsun zaw deuh na hi uh ciang puanthak bang na mu thei na hi ve uh a. Kikhop sim phial a puan khekte bang no na tel in ah, ko pasalte in puan luisit le zong tel lo. A tangpi thu in pasalte in kizepna limtaka tua zah kingaihsun lo in ah. Ahi hang numeite pen Pasian in no hong tuam bawl in ah, Eden huan ah zong sawt hong zen deuh in ah, Adam pen Topan tung man la ziau in ah a bawl. Numeite pen Pasian in pasal pan ah a lakkhiat tawh hong bawl na hi ve uh a. Topan zong tawm khat bel hong kuah nuam deuh hi le kilawm maw. Tung man la suk hen la bawl ziau le hi lel ding hi ve. Ahi hang pasal nak uh lakhia. Tunin tua pan ah kong gen nop pen, puan thak na muh theih leh a puan thak mu thei mit nei bek hi lo na hi ve. Na sungah puan thak deihna om cihna. Kei bang laibu deih hiam? Pu Kam pen zong lai uk mi hi, lai gelh mi hi na. A zi tawh a kiten zo a kum bangzah na hi ama a laibu pen zong hong pua in a, hong pia in a kei. Vanleng tungah Delhi a hong piak pen vanleng tungah sim in a ka lai sai amau ki-it kingaihna, Romeo and Juliet mah bang piana kingai hi uh in a, ci ni na maw. Thupi mahmah. Lai uk mi ka hih ciangin inn ka pai nak leh, mi inn ka pai nak leh a laibu kepna uh en hamtang hi. Tun Zomi inn khenkhat ah Lai Siangtho bu khat bang na om, labu zong na om. A dang om mel lo ei ve tangpi ah. Sang naupangte lai khawng pek na om. Tulai-ah na minu khenkhatte, inn khenkhatte bangah a tate uh pahtawina a ngah uh, sangin a pahtawina a ngah uh pen kepsak ding hi. Kepsakna pen pawlkhatte bangah buh khawng tawh na belh zanzan hi. Ka lai sai. Tua zong mi muh ding i deihna bel hi na hiang, tua bangah belh ding hi het lo tuate. Tua bangah i belh ding le limlang mang tawh suah ding hi maw, suang ding hi. Tua bang hi kei le bel i kep dan hong hoih het lo ding hi. Ina i lungsim, laibu uk min lai omna ki-en a, puan uk min puan omna en a, pilna zongten, sum zongten a omna i lungsim lamlam ki-en a. Tua mah bangin hih lai-ah in Pasian thu, kha thu lam ngaihsun in ci. Kha thu lam ngaihsun lehteh ama nopsakna in Topa thu sung bek mah hi a, ama thu sun le zanin a ngaihsun sun hi. Late nambat 1-na a neu 2-na maw? Ama thu sun le zanin a ngaihsun sun hi. Tua ngaihsutna, na ngaihsutna pen Pasian kammal luahsak in. Tua khatna hi. A nihna ci nihna, a hoih lam ngaihsun in. A pha lam ngaihsun in. Sawltak Paul in hi a Philippi a lian 4 a neu 8-na, 9-na, a hoih lam, a pha lam, pahtawi huai ahih lam, na manpha ahih lam, nam giat, nam kua maw, tuate ngaihsut in nei in ci. I ngaihsut ding pen tunin a hoih lam kithun leng, i computer ah i thun bangbang, i computer in ah hong pia kik ahih mah bang, na smartphone sungah na thun bangbang, na smartphone pan en kik thei na hih mah bang, na khuak sungah na thun bangbang hong kipei kik ahi ve, hong kizang kik ahi ve. Tua hangah a hoih lam, a positive na, a pha lam ngaihsutna nei. A sia lam peuhpeuh. Tuni a, tu zingsanga Dr. Stanley, Charles Stanley in ah, i cia cia ve. Charles Stanley sermon na ngai kei ve. Zing tunga nai 6 le langa pen ah, aman bang gen hiam cih leh, sawt na nuntak nop leh nam giat gen. A lai sai. Tunin tua gen ding in ah, gen leng i hun sau lo ding na i ciang maw. Khat gen leng. Aman ah nuih kisin in ci ve. Lamdang mah. Na a hoih lam peuhpeuh nuihpih in ci. A nuih, na nuih ciangin i mai pen, i nuih ciangin i mai, mai gum a ni 7 sung bang i mai gum teng damsak zo hi ci ve, khat vei nuih. Tua i man kamkhente pawl khawng zong kisam kik ve hi ve. Ko lamah sumpi cih khat nei in ah, tua zong a uk ua ta pau thei khat nei kei ve ua. India zong hite zong na maimai lo sa kei ve ua. Ciamnuih gen cih khawng, thuhoih gen. Hih tua nuihna pen in ah i mai no suaksak bek hi lo, na lungtang no suaksak hi ci. Ko nidang ah, ka inn lui uh ci pak leng Guwahati ka omna uh ah, Dimnu tawh khat veivei zing lam siau ah ka paina uh ah, ka late papi hon, sungbuk lianpipi nei, mihau pha mahmah, zingsang a kimu khawm ei ve. A tuate pen Ciamnuih a nui dinga kithawi ahi ve uh amau. Nuih pen damna hi ci. Amau a kimuh khop uh cianga ciamnuih ding nisim a nei lo ahi cianga khat in ha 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 ci, a dang tengin cihpih damdam. A tua a ha ha bek zong amau khat a pen, a dang a pat nak le a dangte zong huh ngeingai e. A tunga bel ko a bang tua papi onten a bang tuak hiam cih ding hi le kilawm. I lungsim, i ngaihsutna a gik, a giksak tampite, tuate kisung kia hi ci maw. Tuni nute naute, hih lai-ah a positive, a hoih lam ngaihsun zen leng, i nuntakna kei a cidam lo ding hi ning na cih sang a dam mahmah hi kici phot peuh mah lecin, tukum bang ka sih kum hi inteh ci a nungta na om leh hong si mawk ding na hi ve ua. No a si dingah ki-ap khin na hi uh ciangah, ai a ka dam penpen kum hi ding hi ci ngaihsutna tawh nungta peuh leng dam ding e maw. Tua hi ve a hoih lam i cih pen. Ei pen i kimuh ciang dam maw cih leh na dam lua, mikangte pen maw, na dam hiam bang cih leh, hih sangah ka dam zawk kan om lo a ci ei ve ua. Ka ngaihsai a tua ci napi ling kan kan pian e. Dam khol lo hi cih thei. Ei a amau kidamsak mahmah. A lai ei pen a hoih lo lamlam kipia nuam nam khat hi mawk hang a, bangmah zong kitung zo kenteh a cicite pawl i hih ciangah, tuni a kipat a na ngaihsutna a hoih lamin thaksuaksak in. Sia Pum Za Thang in a khawmpi na pai uh ciang a nung lam a tu kei un ci a, hong pai gege dingin a mai a tu un ci. Bang hang a mai a tu ding na hi hiam cih leh, tua khawmpi saite bangin ah nang zong a mai a na tu vilvel lel na hi ciangah mi thupi khat hi ding hi hong ci ding hi ci. Zong hong ci bai gige ding hi ci maw. Na khut hong len gige ding hi, bang hang hiam cih leh nang lungmuang takah na tu hithiat lel na hi ciangah, manzai a om le zong nang suak gige ding hi teh ci. Ngaihsutna pen dam mahmah le, ama gen khat kawm lai leng aman ka kum pen ka khak theih loh hi ci ve maw. A kum, leitung kum pen. Ai a ka lungtang khak thei hi ci ve maw. Ka ngaihsutna pen nau khangno sak mahmah ding. Ka ngaihsutna kiangah upa lo na hi ka cih kul hi ci ve maw. Tun zong kum 50 khawng pel a na pau dan uh kum 70 pau dan a pau na om ngeingei uh leh, hi mah maw, i kum sangah upa zaw a pau hi ve, a tamzaw. Thaksuaksak ding kisam, a hoih lam ngaihsut ding kisam. A thumna, lametna nei in nungta hi. Mailam zong hoih ding hi, a hoih penpen hong tung ding hi. Topa huhna tawh a hoih sem hong tung ding hi. Tua lungsim tawh nungta hi ci. Ute naute, Khristian i hih pen i hamphat dan, a hoih nono kipulakna hi ta zen. A manpha nono kihitna hi ta zen. Hih tua ahih manin no zong lametna, i Pasian pen lametna, ama tungah lametna nei khempeuh, Late sungah ama tungah lametna nei a, amah ento khempeuh, gamsa khempeuh zong an vak hi ci maw. Lametna tawh Pasian na ettoh nak leh nang Topa in a hong mu hi. Tua mah bangin khat pulak lai ni na. A to mahmah ding, a kho mahmah ding ngaihsun ci. Tawntung thu ngaihsun. Tua i cih ciang i Pasian bulbawl in cihna zong hi. Pasian kammal pen mang nawn lo ding ahih manin tua ama kammalte zong Topa in manpha a sak mihing khawng, Topa in manpha a sak nuntakna khawng, tuate thupi sa hi. Tomcik a ding ngaihsun ken. Pasian mite pen tomcik a khual hi lo a, tulaitak a Pasian mizat Rick Warren kici pen in a, kum 30, kum 70, kum 80 bang ding a Pasian in leitung a hong nungtasak hiam cih leh, tawntung tawntung i kisin nadinga, hua lai-a i om ding dan tua a sin dingin hih lai-ah kum 70, kum 80 khawng a om hi hang ci. Tawntung ngakna in, tawntung ngak ciatciat a ngak nuam mahmah om in a, tawntung ngak ciatciat nuam a sa het lo om in a, tuni-in ah Pasian tawh om hi peuh leteh, Pasian thu nang sungah om a, Tapa nang sungah om a, nang sungah a om nak leh na nuntakna pen man nei-in, na nuntakna pen manpha semsem ding hi. Tua ahih manin thaksuaksakna tuni-in khalam thute ngaihsun inla, tua ciangin ah a hoih lam ngaihsun inla, ci maw, a hoih lam, a pha lam thute ngaihsun inla, nang a sia lam kipia kenla, lungkia kenla, Topa hehpihna tawh lametna nei mi hi inla, tua ciangin hih lai-a tawntung thu ngaihsun in. I zawhna ah thu bangzah hiam tawh hong zo ning in ah, thu thum khawng tawh hong zo ning in ah, na ngaihsutna pen kikhel takpi cih bangci na thei ding hiam ci ei leh, na ngaihsutna pen thaksuak takpi cih bangci na thei ding hiam? Dena i Lai Siangtho simna, a pha lam, a hoih lam, Pasian deihna na tel theih nadingun cih kammal Sawltak Paul in zang ahih manin, khatna ah, i tel theih nadingin ah nang Topa deihna pen hong tel ta ding, hong sim ta ding hi ve, ci ei ve. I zi ding, i pasal ding, i nasep nading, i ten nading, i inn lei ding, i mawtaw lei ding, Topa mah in hong telsakna, Topa mah in hong theihcianna hong piakna. Hih lai-ah Topa deihna tel ding hi uh teh, Topa deihna pen no nuntakna sungah hong theician ding hi uh teh ci. Ute naute, tua Pasian deihna tel lopi a nungta na hih leh thaksuaksak ding kisam a, tua hong thaksuak tak ciangin ah Topa deihna kitel ding hi. A nihna ah Topa deihna ah nungta ding hi teh. Pasian deihna nungta lote tuahsia. Lot nuntakna en le uh teh, Sodom khua zuan semsem, tuahsia semsem. A tawpna a neih a lamteng zong kangmang khin, a zi nangawn cikhawn suaksak. I Lai Siangtho ah Lot zi lungngai un ci Jesu in. Bang hang a lungngai un ci hiam? Thei gige un, ciamteh un cihna hi. Bang hang a Jesu in tua ci hiam cih leh, a mawh laitakin si ciciat. Sodom khua en ken a kici pen a et laitakin si ciciat a, a lu kihei in tua a et laitak a si ciciat. Tuni-in ah Topa deihna i nuntak kei leh i nuntakna bangmah lo. Thupi si e i cih khawng, Late nambat 37-na, migilo pen singkung lianpi bang hi a, ka zeizai in ah thupi mahmah, a hiang tawlkhat khit ciangin ci, pai leteh tua singkung na om nawn lo. Bang hang hiam cih leh kikhuk khin hi. Late 73-na, migilote engin om ken, migilote nuntakna lunggulh ken, amaute natna thuak lo ci ken, amaute daupai ci tuan ken, a khe uh tal ahih lam thei in, a nuntakna uh kip lo ahih lam tel in, a khe uh tal bek hi loin a nuntakna uh tal ahih lam tel in ci. Tuni-in ute naute, Topa deihna ah i tel ding, Topa deihna i nuntak ding. Tua bek hi loin khat gen lai leng, Topa Pasian deihna pen ithuai nop ahih dan, tua a nungtate hampha ahih dan. Tuni-in ah dawimangpa in na ngaihsutna thaksuaksak leteh sum ding hi teh hong ci ding hi. Ahi zongin Pasian in, ka ta aw, thaksuaksak leteh ka itna hong tel ding ci-in ah, kong deihsakna, kong lam, kong makaihna, kong pina Hong tel ding ci-in ah. Tua bek hi loin nang a dingin hoih ding. Ute naute, tuni-in hih i zawhna, ka lungsim, ka ngaihsutna Topa piangthak khin mah ing, a hiang thaksuaksakna pen tuni-in ah ka zak manin thaksuak nuam mah ing, thaksuak nuam mah ing. Topa nangma min tawh hong thaksuaksak in, cih thungetna nei nuam hang ing. Maw? Bang hang hiam cih leh nang na hanpuan tawh kik ding na hiam? Tua hi lo a, nangma tungah hong bang na telna ciangciang khat khit khat pai hi a, suakta vet a, Topa hehpihna tawh nuntakna manpha, nuntakna limci tuni-in ah tua nei dingin a kiciam nuam hi hang. Worship team te in ah la hong makaih ding uh, ken hoihna khat zong ka nei lo cih la pen, tua Khrist hoihna, sorry, Khrist hoihna, tua la pen sa in ah, i tutsa sa ding hi a. Ahi zongin ah kei tuni ah thugenna panin ah Topa ka ngaihsutna hong thaksuaksak in. Themkhat bek hong thaksuaksak in. Topa nang hong lunggulh in. Nangma kammalte kei ah hong nosuaksak ta in, a ci nuamte i sap lai mah in ah nong din ding uh nge maw? Tutsa a sap phot dingin i ki-akna la dan a sapna zong i sak ni in ah, tua i sak sungin ah Topa min tawh, Topa tungah thaksuak nopna nei peuhpeuh nong din ding uh. I vek a thu ngen khawm a, thupha piakna tawh zo ding hi hang. leh pai le uh cin maw. Kei a mailam lunggulh ing a ci nuam na om leh. Ute naute, i vekin ah, aw Topa, ka ngaihsutna uh thak suaksak in, ci-in ah thungetna nei ni in ah, Topa mai-ah tun i hihna bangbang sungkhia in, Topa kiangah, Topa, ka nunlui, ngaihsutna luite a thakin hong khengsak in, ci-in thungetna nei khawm ni leh. Pa Pasian, tuni-in ah nangma mai-ah kong tun uh hi. Nangma hoihna bek lamin in hong pai hi. Aw, nangma hong thak suaksak in. Nangma hong thak suaksak in. Nangma hong suak hi. Nangma i hong bel hi. Nang kiangah Topa, nangma hong sang, nangma hehpihna in ka nuntakna hong tuak, a thak hong suaksak in a phawk in nang kiangah pai hi. Topa, tuni nangma thu ka zak a, ngaihsutna a siangtho, tawm a ding kibang ngaihsutna nei thei ding. Aw, nangma hehpihna hong kiangah, nangma pai, hong kiangah Topa, na na sak, nangma pai, ka nunlui hong ciahsak, Topa, hong kiangah, Pa Pasian in na ngaihsutna hong thaksuaksak ta hen. Ama kammalte tekin nang nunlui hong khek henla, na lelhte khempeuh Tono suahna muvanlai tha hong guan ta hen. Na pukna mun tektek ah Topa'n hong dinkiksak ta hen. Na haksatna kuampi khempeuh Topa'n gualzawhna tawh kheksak ta hen. Topa in ah tuni a kipatin ngaihsutna siangtho, ngaihsutna limci le ama thu tawh kituak ngaihsutna mante nei thei dingin Pa Pasian in na lungsim ngaihsutna hong luah den ta hen. Tuni a Pa Pasian lam pana sianthona hong piak Jesu Khrist a tua sianthona pen koppih thei dingin nang mahmah zong sianthona a delh tektek dingin Pa Pasian thupha nang tung om ta hen. Na zing thawh ciangin Pa Pasian phatna tawh tho inla, nitak na lup ciangin Topa phatna tawh a lum tanu tapate hong hisak ta hen. Na inn sungah gualzawhna Topa hong pia ta hen. Na nasepna Pasian min a pulak zo le Jesu lim le mel a sun nasem hoih hi dingin Pa Pasian ompihna nang tung kicing ta hen. Topa tuni a hih lai-a hong paite khempeuh khat nangawn sit lo a ka nuntakna uh a lamdangsak a, nuntakna thak tawh, ngaihsutna thak tawh hong ciahsak dingin lungdam hong ko in le na hehpihna kicing hong phatin ka Honpa uh Jesu Khrist minin na kiang kong ngen uh Topa aw. Amen. Lungdam ei le. Topa Pasian.